Meri tabi basa ngagai semua bala kita di seluruhan begulai enggau kami ba Iban. Dibaca terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu, hari 6, 4 hari bulan 10, 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepungka Iban enggau berita tu. Pengawa rejim Israel ti ngempang kapal-kapal Global Sumud Flotilla GSF endang perkara ti nak berbasa ke kuasa mensia. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, pada karavan ti gawa nak bergaji ti ngau pejalai kaparnya semina dekat nganjung bantu ke Gaza bakal ubat barang pemakai ngau tusu ungkup nembiak miet. Ulah kediayan ke rejim Israel tu nang dak uliah diterima rundiang. And they are the one that has been doing this murder, women, children, totally devastated. The Gaza Strip, the West Bank. I don't know what is in their mind. I can't imagine human being to have that kind of sifat. There must be inside you that conscience, that feeling of caring for humanity, for human being. Ia berjaku ngagai bala pemerintah di Kuching. Menteri itu mega arab ke semua sidak keditan kenya nak berbadik lalu nadai apa nama. Dato' Seri Abdul Karim mega muji rakyat Palestin tinakar kena bom nyau dekat niting hari dalam tempoh lebih 2 tahun tu lalu ia mega nganatai kesukung ngagai rakyat menua Palestin. 720 bengkah pengawak dagang dekat di Prabu di Sarawak antara tahun 2026 nyentuh ke ngagai 2030 ianya dalam langgur pemansang Malaysia Lupar ke-13 RMK 13. Hasil kedisadang dekat digumpur maya tu ianya manggai 2.06 bilion ringgit. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah katu nang sejalai ngau julu ati menua Sarawak tindakannya di Palan tetap alai ngatur pengawak dagang di Malaysia serta Mega Borneo. Pengawak dagang ti mai empas ti besai serta narit menua-menua bukai berdagang temuai kau dagang barang menua tu nang berguna ke pemansang baru ti patut dirumban. Jagoya dibaca sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan bab pengerami Borneo Inspires Legacy Award kediatur di Kuching. Tujuh prize tu nang dikena berbasa ke orang tau ke agensi hari serata dunia ti mujur mai empas ti besai bab pengawak dagang. Tu mega ngayan ke pemujur nang ulia ditempak ke alayang nak ngira sempadan lalu meraka menua ke bukai. Sekolah Jalai Pengarap Islam di Sarawak nak tahun dah hampir pelajar ke Sains, Teknologi, Engineering serta Matematik STEM. Perkara tu nang berguna mai dikena masuk ke nembiak hari sekolahnya ti boleh napi ubah dunia ke dudi hari lah. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg mereka ajar jalai pengarap ke penemu dunia nyata tunang patut sama belak di kembuan. Dengan kata lain, anak yang kita keluar ini adalah dunia dan akhirat. Bukan saya madah sekolah lain saya akhirat, ada jua. Tapi pada pokoknya, orang sekolah agama tu setidak-tidaknya yang masih lucid lupa dengan bahasa-bahasa yang dipelajarinya. Premier masa kejaku tu lebuh ke berjadi Sekolah Rendah Agama Datuk Muhammad Murtaza Daud di Kuching. Sekolahnya digagak ngena ungkus 28 juta ringgit lalu uliah muat kira 700 ekor nembiak sekolah. Yang megak ngemendar ke duit geran 55 juta ringgit ngagai sekolahnya dikena ngangkat ke perengka diguna kenyang kaum kena ngagak rumah ungkup pala pengajar. Berbangannya duit 6.54 juta ringgit sudah diagih ke Perintah Sarawak ke tahun tu dikena nyediaka 418 unit papan interaktif pintar bas semua sekolah agama Majlis Islam Sarawak MIS. Yang diperdoa MIS Datuk Wisnu Taha mereka ketujuh pengawal tu nang dikena ngangkat ke pelajar Islam di Sarawak. Tumengga ngayan ke pemendar Perintah Sarawak lebih nentu ke semua sekolah agama Islam dan tinggal berarus transformasi pelajar digital yang setipak dengan julu ati menua Sarawak tidak di menua dengan teknologi tinggi. MIS mega menung berbendar dengan nentu ke semua sekolah agama Islam masuk bermayuh bengkah pengawak yang kaum lumbang main dikena nentu ke bala nembiak dia oleh hari ke sekolahnya. enggau menua Malaysia ke dudi hari ila. Nyentuk ke diatu, bisi 12 buah sekula agama MIS di Sarawak ke ngembuan 587 iku pengajar ti angkun ngajar bala nembiak ti megai pengarap Islam ke dudi hari ila. Semua orang ti enggau Regata Sarawak endang enda tau nang ngena jikit pengelikun semanjai lumba nya diatur. Atur baru tu diteritka udah bekau bisi kes lemas ba lumba nya sebedau tu. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka enti atur tu enda dititihka, dia sida enda disagi belumba. Dan sekiranya ada perahu-perahu yang mana pendayungnya tidak menggunakan life jacket, saya percaya panel juri akan membatalkan pelomba-pelomba ataupun bot-bot mereka itu. Ini agak baik diadakan kerana we cannot afford to see and hear kemalangan jiwa. Last year we faced that kind of problem, even though it might not be in the final, but during the training, five perish. Iya bejaku ngagai bala pemberita rambau aum pengarang berita Pekit Lumba Perau nya di Kuching. Pengerami Regata Sarawak deka belabuh diatur hari 24 hari bulan 10 nyentuk ke ngagai 2 hari bulan 11 ke dipasuk 62 bengkah tim ari 22 bengkah menua di dunya. Opis Kerja Raya JKR Sarawak deka bungka kaul kerjasama strategi enggau Universiti Pengurusan dan Teknologi Tunku Abdul Rahman TAR UMT ba pekara pansik rampa menua, pekara rama enggau atur pengawa ESG. Kaul kerjasama tu ditanggam beduduk ari pengawa nyain sepekat pemereti MOA. JKR Sarawak madahka nitihka sempengkatnya, dia dua bengkah agensi tu deka saum ngemansangka langkah ripot ESG ti engkeman. Perkara tu nang beguna amai dikena ngangkatka perkara atur pengawa nak bepampul ba pengawa dipejalaika sereta nentuka projek infrastruktur besai di Sarawak ditumbuhka enggau mujur ti ngira empas ba rampa menua enggau tanggung perkara rama. Kaul kerjasama tu mega endang senipak enggau juluk ati JKR Sarawak ba perkara ESG ke alai tu deka nentuka opisnya angkun dalam pengawa iya ti deka nentuka tiap bengkah projek digaga deka nitihka atur teknikal sereta nempa pemansang negeri ti merurun. JKR Sarawak diarika Direktor Opis Kerja Raya Sarawak, Dato' Cassidy Morris lalu TAR UMT diarika Presidennya Profesor Datuk Dr. Lee Tzu Wei. Pesaka enggau main asal raban bangsa orang ulu diangkat ngagai tikas antarabangsa ianya dalam Simposium Antarabangsa Ai Randau 2025. Kerja jurai tu dipasuk lebih 250 iku orang ari dalam enggau luar menua tu ti diatur kenyau hari 1 hari bulan 10 nyentuk ke sehari kemari. Program tu ngemeranka perkara sains sosial, penatai pemisi sereta teknologi. Sapit Menteri Digital Dato' Wilson Ugak Kubong madahka Ai Randau tu ukai semina pengawa ke dipejalaika hari keliak munya ba rumah panjai dan mega nyadika kelai main asar sereta nari temuai ari menua tasik. Temengah ngayanka rakyat ba menua pesisir nang bisi peluang enggau dagang ti bekena ke digital ngaga penerang pengawa diri sereta atur nyadi ketuai raban bangsa. Dato' Wilson nyemetak amai bejaku madahka Perintah Sarawak endang keran deka ngerupit beda penemu digital rakyat ba menua pesisir dikena ngenyamaika hidup rakyat Sarawak dudi hari ila. Iya bejaku ba pengerami nutup Simposium Antarabangsa Ai Randau 2025 ke diatur di Belaga. Program ke diatur Universiti Putra Malaysia Sarawak begulai enggau mayuh bengkah agensi nya nang pelasar penemu enggau pemansik ti engkeman kelimpah ari ngangkatka pengawa ti dipejalaika universiti ti nyadi palan pemansik sereta endur betanya di Borneo. Dikena ngangkatka pelajar Sains, Teknologi, Engineering enggau Matematik STEM, dia Sarawak Oil Palms SOP Foundation udah meri duit RM41,180 dikena bejalaika program Bright Minds 2025. Inisiatif tu mega dikena meransang bala nembiak sekula primary belajar sereta landik ke jaku English. Program ke diatur begulai enggau Institut Latih Pengajar IPG Sarawak Miri nang beratka pelajar ti belalauka pengawa ti dikereja jari sereta gawa beraban. Tu deka ngelatih bala nembiak sekula ti ngena penemu ti patut lebuh mutarka penanggul, landik berunding sereta nentuka kaul entara bala pengajar enggau nembiak sekula ulih digaga manah agi. Utai ke diberi tu nyengkaum 10 set perengka kena belajar sereta latih ke diatur ba IPG Sarawak Miri enggau Sekolah Jenis Kebangsaan, SJK, Sungai Jaong. Sekula bukai ke sama nerima bantu tu nyengkaum SJK Chung Hua Marudi, SK Sungai Arang, SK Good Shepherd, SK Dato Sharif Hamid, SK Sungai Entulang, SK Lepong Ajai, SK Kelapa Sawit Numbur 1, SK Bekenu, kelimpah ari IPG Sarawak Miri ti nyadi palan alai ngulihka penerang. Siku kaban dalam SOP Foundation, Eric Kiew Kwong Seng, madahka bantu ke diberi ba pekara pelajar endang beguna amai dikena ngabuh bala nembiak rebak baru ti ulih napi ubah baru. Penemu ba pekara STEM sereta pengelandik ba jaku Inggeris deka nentuka bala nembiak sekula ulih berunding enggau landik, berandau enggau chara bepenemu sereta landik nempa pekara baru dalam dunya digital. Iya bejaku ba penerami alai nyuaka bantu duit tu di Miri. Kompeni SOP merambu deka ngerembaika program Bright Minds enggau chara berenggat-renggat dalam timpuh 4 taun ti bempu tuju deka mantu semua 38 buah sekula primari ke dibungkur program Young Achievers Award enggau program ngambu nembiak sekula. Polis mujur ngetan kedua iku lelaki rayat menua bukai ti mai dadah berega RM34,513 lebuh bejalai kedua bengkah pengawa meresa ngenyit di Lundu. Seduanya ditangkap antara jam 6.30 minit lemai hari 4 enggau 12.30 minit tengah malam kemarin. Penerang ari Kepala Polis Pelilih Lundu, Superintenden Sudiman Kram, madahka suspek ke berumur 33 taun ditangkap lebuh ngembuan dadah bangsa metafetamin ke bulih 7 gram pemerat lebuh polis bejalaika operasi ngenyit ba endur ngengkahka kereta ba belakang sebuah hotel. Polis udah nya diulu ke suspek ngagai sebuah parking hotel ke ngujungka dadah ke sama ke bulih 304.08 gram dirampas. Polis udah nya meresa sebuah rumah nadai lumur ba Kampung Setukur lalu mujur nangkap siku lelaki berumur 36 taun. Polis mujur ngerampas dadah ti sama ke bulih 2.68 gram pemerat. Seduai ke ditangkapnya endang enda gian dadah lalu nadai kes jenayah lama. Taja pia seduai nya nadai nembuan surat pemindah ti kin kitu lalu ditan ke dalam timpuh 7 hari nyentuk ke ngagai 11 hari bulan 10 tu. Kes ditasat nitihka Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 sereta Seksyen 39A Bracket 1 Undang-Undang ti sama. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu, Malaysia Berani Rayat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang, air beradu ngejang dayang bintang, terkesai gak bunga.